Market Development Facility, MDF, asina akordu ho Hotel Owners Timor Lorosa'e, hodi promove turizmu iha Timor-Leste liuhusi kampaña merkadoria. Serimónia asina akordu ne'e rasik hala'o iha salaun Market Development Facility iha Palm Business, Surikmas, Dili, iha loron 2 fulan Juñu tinan ne'e. Xefe Ezekutivu Hotel Owners Timor Lorosa'e, Samita Alui Ar, esplika, objetivu estabelese parseria entre MDF ho hotel ne'e rasik, hakarak promove Timor-Leste nia destinasaun turístiku, ne'ebé iha rikusoin barak iha área agrikultura no seluk tan. Aleinde ne'e, atividade prinsipál seluk maka promove liután membru asosiasaun liuhusi plataforma média sosiál, inklui hadi'a no maneja imajen no vídeo ne'ebé bele uza ba matéria promosaun nian. Ultimamente, promove Timor-Leste sai nasaun destinu ba turizmu. La'ós iha munisípiu ida de'it, maibé iha territóriu tomak, iha nasaun tomak. Ne'ebé iha kampaña destinasaun marketing, de promosaun destinasaun ne'e mós, ami husi hotel asosiasaun atu halo, por ezemplu, hanesan aban hanesan ami sei atende Darwin International Trade Festival, ne'ebé hala'o iha Darwin, hodi promove di'ak liután kona-ba Timor-Leste. No mós husi asina akordu ohin ne'e, sei kria mós kampaña ida iha sosiál média, no mós ami sei kria konteúdu ne'ebé di'ak ba turizmu, área turizmu nian. Enkuantu Country Director Market Development Facility, Drew Johnson afirma, MDF hakarak promove di'ak liután nasaun Timor-Leste iha área marina nian, liuhusi produtu agrikultura no mós habarak produtu turizmu iha Timor-Leste. So, parseria ne'ebé ita hala'o entre MDF ho Hotel Association ne'e, hodi promove di'ak liután ita-nia nasaun Timor-Leste iha parte marina, liuliu ita-nia produtu ne'ebé di'ak hanesan parte marina nian, kultura no mós montaña sira-ne'e, ne'ebé ho objetivu katak ita mós atu kria, atu hadi'a ita-nia ekonomia iha rai ne'e, liuliu área setór turizmu. Ita hatene katak, ami hatene katak iha Timor-Leste ne'e iha produtu ne'ebé úniku. Ita iha hanesan turizmu relijiozu, mós hanesan ita parte ida ne'ebé ami haree hanesan parte ne'ebé di'ak liután ba setór turizmu nian. Ne'ebé ami foti ida-ne'e úniku turizmu, produtu úniku Timor nian ne'e, hodi bele atrai traveler sira mai, turista sira mai iha nasaun sira. Market Development Facility hetan suporta finanseiru husi Governu Austrália hodi promove dezenvolvimentu ekonomia sustentável iha Timor-Leste iha setór rua, maka agrikultura ho turizmu. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.